Ndaqala ukuphangela apha kwa-agriculture ngoNovemba 1984. Uqala kwam uphangela ndandingekho permanent, kwakusithiwa sizii-casual. Ndaphangela loo minyaka, ndaphangela okokoko singekho permanent. Kwalile kwathiwa sawuqeshwa sibe permanent, sakhumbula laa nyaka. Yango-1985 saqeshwa ke ngoku. Ngelaa xesha sasipeya iinkozo nge-paysheet. Qesha kwethu ke ngoku sapeya nge-cheques. Ngexesha lokuphatha kaMr uMorris sapeya ebhankini ke ngoku. Umsebenzi wam apha edipatimентeni ndiyiklaka, ndisebenza kule section yakwa-transport. Phaa kwa-transport sirisiva iimoto, ezinye siyazikhupha for into yoba kusetyenzwe ngabasebenzi. Naxa zonakele iimoto siripote e-call centre zilungiswe, njalo njalo.